Hello guys, how are you? Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз сіздермен why and I екі дыбысты қатар аламыз. I and why. Сіздер айтып отырған шығарсыздар, неге екі дыбысты бірге қатар алып отыр? Өйткені буын түрлерінде екеуі бірдей оқылады. Now let's draw our flower. Қане біз гүлімізді салайық. Flower, I, and why. I, бірінші буында I оқылады. Why-мызда, I-мызда бірінші ашық буында I оқылады. Мысалға, type, mic, time. Type. Яғни, мына жерде бізде екі буындан е, ашық буындар екі буындан. Y-да, I-да, I болып оқылады. I болып оқылады. Type, mic, time. Екінші буында, екінші буын түрінде I болып оқылады. Мысалға, system. System, teen, bean. Бұлардың барлығында міне. System тұйық бұл не? Міне жерде. Y, I барлығы E болып оқылады. System, teen, bean. Келесі үшінші буын түрінде R. Міне жерде міне ә деп есіліп тұрған жоқ, R деп есіліп тұр. And our examples. First, girl, bird, bird. Қараңыздар, мен жерде ER, IR, YR барлығында болып оқып тұр. First, girl, bird. Төртінші буын түрінде IR. Our examples. Fire, fire, tire. Яғни үш әріп, fire, tire, үш әріп қосылып, ear, ear деген білдіріп тұр, бізге. Ear, ear, fire, tire. Достар, сабақтар бойынша сұрақтарыңыз болса, тапсырмаларды алғыларыңыз келсе, комментке жаза отырыңыздар. Сонымен қатар, менің YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Лайк басамыз.